Otuore tuore. This one dem dey call born share, my people. Correct born share. I dey on my own this evening o. Our mama or our papa in the house, violence headquarter. E don come drop another bomb this evening for inside this Judy Austin matter, my people. To be honest, guys, that first audio, first interview wey first come out about Mr. Bassey, which is ex-husband to Judy Austin, na Gistlover na im bring am come out. I no know how e waka go meet Mr. Bassey. I no know how two of them take connect o. Well, na man or woman she dey try sha. I go tell una the truth. E dig am out. My people, I dey my own this evening o. Jejereje, as all of una know now, I no dey look for somebody trouble. I dey on my own o. Now I say make I just go waka pass. Make I go check and find wetin no concern me, my people. Now I see this bomb this evening from Gistlover. The matter don raise again o. And the reason why this matter raise, my people, now I wan tell una. Wahala. Ah, Juju Austin. Juju Austin, who do you this one? My people, make I tell una why this matter raise up today. According to Gistlover, wey we for see this matter this evening. She say village people, elders in council, dem come find out say Juji don get second belle, heavily pregnant. See, e belle don big, my people. No be wetin dem dey hide again. I tell una just now. I tell una say that pikin never reach 4 months when e get belle. Or up to another man wife, another man husband o, another woman husband o. You just born for am. Water never dry for kpekus, you don get another belle. Fiam! Straight away. My people, because she heavily get belle, she's heavily pregnancy. Pregnancy don begin. It's obvious, you can see now that she's pregnancy. Say she don get belle, my people. No be elders in council come see am say, ah ah, na another belle we dey see so. My pikin, come, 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 sit down. This matter don pass, be careful. Mr. Bassey bride price dey your head o, my daughter. Mr. Bassey bride price is still on your head. Go and call Yo Yo Yo. Sit down. E no suppose to knack you another belle, because the one wey e dey ground, my people, we never talk am finish. According to some people culture and tradition, since na Mr. Bassey marry Juju Austin, and the family never return Juju Austin bride price, when e come get belle, I don first explain this thing for una before. When she come get belle give Yo Yo Yo, if na that time, olden days time, na Mr. Bassey get that pikin, all the children go dey bear Mr. Bassey last name. But una know now, this computer life wey person come dey now, everything don spoil. Nobody come dey respect wetin dem dey call marriage anymore. Dem go marry today, comot tomorrow. So, as me and una dey talk, my people, na there elders come say no, this one don pass, be careful. Wetin you go do right now for us, my dear? Make una dey listen to me o. Wetin you go do for us right now, my dear, is to come home, return Mr. Bassey pregnancy, no, return the bride price to am, because dem never see woman wey two bride price dey head. I no know wetin do that family. Mr. Bassey bride price, una never return am, una dey collect Yo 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 own. So dem come dey tell am say you must come back, come and return Mr. Bassey bride price. If you no come back and return Mr. Bassey bride price, this pikin wey you dey born so, na Mr. Bassey get am. No be for yo yo yo. E belong to Mr. Bassey. I hope una dey hear me so, nia. Now, I don't know why this girl so dey desperate to marry yo yo yo. Father-in-law, e no welcome you. Mother-in-law, e no welcome you. Family-in-law, e no welcome you. Now, my people, make I tell una why people dey against this marriage. I hope all of una hear about Paul, P Square, Paul Okoye, with Anita Okoye, when he leave his husband. Una see am? Say that one get three beautiful, lovely children. She and her husband don separate for a year now. She say she no go marry again. E no go marry one of the P Square again wey dey call Paul. Say the man na cheat. Una see say she come carry her kayo leave am. Then this year now, the man come bring another teenager wey na 18, suppose na 18 years, suppose na 22 years. Anyone, all of them, the girl na adult, all of them join. He come bring her say na this one na he wan marry now. Na this one he love. The girl na him biggest fans. The girl dey support am. Him, he love am. Una see say online in-laws, dem no too drag Paul. Ligi, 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 or lege, lege, lege. Una know why dem no drag Paul? Dem no drag Paul because officially, he no get wife for house. He no dey marry again. Two of them don separate. As dem don separate, everybody dey stay im own. Is allowed to marry another woman or date another person for now until they complete their divorce later. Una see am? But this one own, e different. This Juju Austin own so, Jujuju. This Juju Austin say the man, our popular Nollywood actor wey he dey marry, wey be Yul Edochie so, that he is married, she is married to this man, born first pikin, water never dry for kpekus, e don get second one belle, about to born. The reason why dem dey draw am ligi, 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 because the man is married. Our Juju Austin, the Nollywood actress, is married to a married man. In case if you never hear am, you hear am now. The man wey she dey marry, sorry, get wife and children. She wan come take her reggae, spoil somebody else blues. May Edochie Amaka, Queen Grace, she sef be dey enjoy for her husband house with her lovely, lovely children. From nowhere, if somebody tell this woman 10 years ago say this kind thing go happen to her, she go say na lie. From nowhere, my people, Juju Austin carry her kaya, open leg. Yo, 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 carry e phone and this thing. E plug am for socket. Before I know wetin dey know wetin dey talk so. According to Uche Madagu, no be me talk am, we say location belle. Location belle come, location pikin come. We never say Jack Robinson. Wetin dey happen? Wetin we dey see? They say na second one again, just like that. Under 3 months, another second belle don enter into somebody else husband. Hey, hey. My people, the matter tire me. It's getting longer. No wonder that movie wey this girl go act, the movie wey dey act so, dem come call am Long Walk, because the movie na true true long walk. The walk long. The story about Judy Austin and Yo Yo Yo, e long. E long, my people. E come tangle. Her first name na Husband Snatcher. Her second name come be Homebreaker. Hey, hey. The third one come be Betrayer. Ah, wetin dem call the fourth one again? Her name long o. She come be first Nollywood actor, actress wey two bride price dey her head. first one wey two bride price dey ahead. And wetin come dey trigger all this matter for ground so? Mr. Bassey come still talk am reach there say e children, this yoyoyo wey una dey see so, very stubborn man. E prevent this juju Austin. E say because that man come out for social media come talk about their story, we will never allow him to see these children anymore. Na he hold the children. That one no be kidnapping? You carry person wife, you say make the person no talk. The same person wey you carry a wife, you carry that same person children. Wetin dem dey call that one? Una remember that day wey Yoyoyo come back come dey talk so, oh, the country is hard, there's kidnapping everywhere, government has to do better. Una no hear wetin people tell am? They say ta mechie ọnụ gị there. Government is hard, people are kidnapping. You nko? You no kidnap? You no go carry somebody else wife? Is that not kidnapping? Na wetin online in-laws come dey ask am. Yoyoyo no fit talk. Another one come still ask am say, you wey dey pack another person children, force dem, the mama say the children belong to you, na take dem take dey act movie so that no go pay dem. Is that not kidnapping? You come here come dey tell us say Nigeria government corrupt. Are you not corrupt yourself for marry somebody else, follow man like you, you give am pain? This one na man wey dey train him wife for school finish, mold the woman the way he want am. You come, you snatch am. The girl pack load run on the 27th of December 2012. He run from the husband house enter your motor. Is that not kidnapping? Na people come tell am say ta mechie ọnụ, all of una na the same thing. Say Yoyoyo and Nigeria government, you are the same. Some people come dey say thank God say you no enter the government house. If for marry our all the women wey dey for Nigeria finish. According to wetin him talk, that thing go paint Nigeria red. E don dey rap now. Yoyoyo don dey rap now. I go put the video for here for now. I go intentionally put the video. Oh my God, this man no go kill us. Na rap e dey rap now. E no hear this head, eh? E no correct again. Different different things just dey come out for the head. Since when e carry so, una know say na adultery na im Judy Austin do as e start am. Then Yoyoyo come commit abomination and arụ. He commit abomination, arụ. The head come dey scatter, the head no come stable again. Because for that time, if you sleep with somebody else wife, na curse. They say the curse go dey follow you. You go think say you dey progress, you no dey progress. You go dey drive car, the car go dey one place, but you go think say if you dey from Onitsha go Lagos, you go think say you don reach Ore, but you still dey for Onitsha. You dey drive the car, you no dey go anywhere. Hey, my people, if I talk about Yoyoyo and juju juju, we go sleep for here. We no go go house. Na wetin I hear o, na I dey carry come o from headquarter. From headquarter, na I dey bring the gist come give una so. From headquarter direct, live. Live, my people. E dey drive him motor, e still dey Onitsha. E think say e don reach Ore. For where? E dey where e dey. E still dey drive the motor, think say e don reach Lagos. For where? No, e still dey where e dey. Una know wetin dey affect am? Because e go sleep with somebody else wife. Na im dey affect am. Na im make una see say most of the things wey dey do, e no dey move forward. Tomorrow e go say na pastor. The other day e go say na rapper. Next tomorrow e go say e wan do acting. E go say e dey produce. Later e go talk say e wan be president. Different different idea come dey come im head. Im brother come come out say, "This my brother wey I dey see so na ogbanje." No be me talk am o. Na im own brother call am ogbanje for the comment station. After we don dress like willy willy, all black, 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 waka go front, waka go back, waka go front, waka go back. Then come write am for the caption. "Tell me what you think about my new look." I say, "Ata mechie ọnụ, which new look? What are we thinking about this new look? What is good now in this your new look, my people?" Na there una take know if person wey dey throway cloth, e no dey know. If you no know, na ma I tell you. Somebody wey dey throway cloth, E no dey know say e don dey throway cloth o. Na people around am, na dem go dey tell theirself say, "This our brother don dey throway cloth o. Something is wrong somewhere. Do something about it." Dem go come dey tell each other. If not, the person no dey know say e don dey throway cloth. My people, make I leave this matter for here. Make una continue to dey comment and share. Tell me wetin you think about this matter. Returning this bride price of a thing is very, very important because belle don big, everybody don see am, village people don hear am, dem don know. I go leave una and I go see una again for my next video. Thank you guys. God bless you. I appreciate you all. I love you all. Put your comment there with your full chest, so no fear anybody. Nothing dey happen. I go see una for my next video. Thank you guys and God bless you. One love. Bye.